So mechanical method, occasion of using, physical property based. Mechanical methods are winnowing, sieving, sifting, floating on water, directing into a stream of water, magnetic separation. So these are the six mechanical methods they mentioned here. එතකොට මේ වගේ ඒවා මතක තියාගත්තොත් මේවා මේත් එක්ක මේවා පාඩම් කරලා යන්තම් මත, ඒ කියන්නේ යන්තම් පාඩම් කරාම මේවා මතක හිටිනවා. ඒවා මතක තියාගත්තොත් it will be a good chance for you at the exam. Okay. දැන් මම නිකන් මතක තියාගන්න. Winnowing. Occasion of using removal of chaff from rice. Physical property difference in densities of the components. Winnowing මේක grade 8 වලත් 8 or 9 වල තිබුණා. Winnowing අර අපි හලන්නේ rice. එතකොට sieving, removal of gravel from the sand. Difference in the size of the component particles. එතකොට removal of gravel from sand අර වැලි හලනකොට වෙන්නේ sieving එක. එතකොට ඒකේ difference in the size. Here density, here size. Sifting, removal of sand from rice. Difference in densities. Here also it goes for density, sifting. Sieving particle size, winnowing and sifting densities. Floating on water, removal of dud seeds from seed paddy, difference between the densities. Here also it goes with densities. Float වෙන්නේ හොඳ නැති seeds float වෙනවනේ. Directing onto into a stream of water, separating gold from ores. Stream of water, directing onto a stream of water, separating gold from ores, difference in densities of the components. Magnetic separation, separating certain minerals, magnetic property of the component. Okay, so the methods such as winnowing, sieving, sifting, floating and subjecting to a magnetism that separate components of a mixture are called mechanical methods. Methods such as these are frequently used in day-to-day life. Okay, here vaporization, evaporation. You may have observed. එතකොට මේ mechanical separation is the first one. එතකොට mechanical separation කියන්නේ physical separation methods ටික. ඒක තමයි පළවෙනි එක. Give me a second ළමයි. I will come back. Okay. So, mechanical separation is a kind of method, first one, and the second one is vaporization or evaporation. You may have observed the extraction of salt from seawater. The main example for this one is extraction of salt from seawater. What happens here is that the water evaporates due to solar heat. Okay. Sorry. I'm going to use this. Evaporates due to solar heat. Water gets evaporated and the dissolved salt get precipitated. වතුර ටික evaporate වෙලා ගිහාම අර salt ටික මොකද වෙන්නේ? Precipitate වෙන්න ගන්නවා. දිය වෙලා තිබ්බ salt ටික වතුර යන්න ඔන්න concentrate වෙලා, ඒ කියන්නේ thick වෙලා ඒ liquid එක ඊට පස්සේ ටික ටික salt ටික precipitate වෙන්න ගන්නවා. Precipitate වෙනවා කියන්නේ අඩියේ තැන්පත් වෙනවා. During vaporization, the unnecessary components are vaporized by supplying heat. To a mixture and the essential component is isolated. Evaporation වලින් හරි sorry vaporization වලින් වෙන් කරගන්න විදිය තමයි මේ තියෙන්නේ. Vaporization කරද්දි unnecessary component. දැන් salt water, sea water වල අපිට unnecessary component එක water. එතකොට during vaporization the unnecessary component ඒ කියන්නේ water are vaporized by supplying heat. Solar heat එක දීලා vaporize වෙනවා. To a mixture, supplying heat to a mixture and the essential component is isolated. Salt ටික precipitate වෙනවා. Essential component එක salt නේ. Salt එක precipitate වෙනවා. එතකොට ඒ සංසිද්ධිය තමයි මෙතන කියලා තියෙන්නේ. When metals are dissolved in mercury, a special solution known as an amalgam is formed. Metal mercury වල dissolve කරාම special solution එකක් amalgam කියන එකක් form වෙනවලු. When impure gold is dissolved in a mercury, a solution of pure gold is obtained. This is known as gold amalgam. ඒ කියන්නේ ඕනම මෙටල් එකක් මර්කරි වල දිය වුණාම හැදෙන සොලියුෂන් එකට අපි කියන ස්පෙෂල් නම තමයි ඇමල්ගම්. එතකොට ගෝල්ඩ් තියෙන එකක් ගෝල්ඩ් with gold impurity ඒ කියන්නේ රත්තරන් එක්ක තව ඉම්පියුරිටීස් තියෙන මික්ස්චර් එකක් මර්කරි වල දිය කරාම එතකොට හැදෙන එකට තමයි අපි කියන්නේ ගෝල්ඩ් ඇමල්ගම් කියලා. ඒතර ඒ අර ගෝල්ඩ් මෙටල් එකයි මර්කරි මික්ස් වෙලා තමයි ගෝල්ඩ් ඇමල්ගම් එක හැදෙන්නේ. හරිද? ඉම්පියුරිටීස් ටික මික්ස් වෙන්නේ නැහැ මර්කරි එක්ක. ඉම්පියුරිටීස් ටික රිමේන් වෙනවා. When gold amalgam is heated, mercury is evaporated and the pure gold is remained. The evaporated mercury is cooled and used again. Mercury ටික කූල් කරලා ආපහු පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. රත් වෙලා යන ටික ආපහු කූල් කරලා පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. එතකොට same thing where we used to salt from sea water. Sea water වලින් salt ගන්න ක්‍රමයටම තමයි මේකත් කරන්නේ. ගෝල්ඩ් ඇමල්ගම් එකෙන් ගෝල්ඩ් එක සෙපරේට් කරලා ගන්නවා. එතකොට මේක ගොඩක් වෙලාවට නිකම්ම ගෝල්ඩ් නෙමෙයි මේකේ දිය කරන්නේ අර ඉම්පියුරිටීස් එක කුණු දූවිලි එක්ක තියෙන ගෝල්ඩ් එකක් මික්ස් කරලා මොනවා හරි අනවශ්‍ය දේවල් එක්ක තියෙන ගෝල්ඩ් එකක් මික්ස් කරලා ගෝල්ඩ් ටික මර්කරි එකට එනවා. මර්කරි එකත් එක්ක මික්ස් වෙලා එනවා. ගෝල්ඩ් පොඩ්ඩක්වත් ඉතුරු වෙන්නේ නෑ. ඉම්පියුරිටීස් ටික ඉතුරු වෙනවා. ඊට පස්සේ අපි එවපොරේට් කරාම මර්කරි ටික එවපොරේට් වෙලා ගෝල්ඩ් ටික ඉතුරු වෙනවා. එතකොට ඒක තමයි මේ වේපරයිසේෂන් ඇන්ඩ් එවපොරේෂන් වලින් සෙපරේට් කරන මෙතඩ් එක වෙන්නේ. Okay. Next topic is filtration. So filtration, have you seen adding coconut milk to some curries when they are cooked at home? How is coconut milk made? Water is added to the coconut scraped by coconut scraper and then crushed and squeezed by hand. Part of the white liming remains suspended in water without going into the solution. Part of the white liming remains suspended in water without going into the solution. When the stuff is put into a milk strainer, the milky solution filters off, leaving the pieces of solid coconut in the strainer. හරිද? ෆිල්ටර් කරලා ගන්න ස්ට්‍රේනර් එකේ රැඳෙනවා pieces of solid coconut. එතකොට මිල්ක් සොලියුෂන් එක ෆිල්ටර් වෙලා යනවා මිල්ක් ස්ට්‍රේනර් එකෙන්. Pieces of coconut, sorry. Filtration can be used to separate from a mixture. මේ අතර කතා කරේ day to day life එකේ වෙන instance එකක්. Filtration can be used to separate from a mixture the components that remain suspended in a liquid without going into a solution. මොකක් හරි. මෙතන to separate from a mixture the component that remains suspended in a liquid without going to the solution. A filter is required to filter a mixture. Milk strainer is such a device. The filter paper, milk strainer එක ඇවිල්ලා අපේ day to day life එකේදී අපි පාවිච්චි කරන එකක් නේ. Laboratory එකේදී අපිට මේ වගේ ෆිල්ටර් කරන්න ඉන්නේ filter paper. The filter paper used in laboratories is another such filter. Water purifying plants have sand filters. Water purify කරන මේ තැන්වල තියෙනවා sand filter එකක්. එතකොට ඒකෙන් අර impurities රැඳිලා වතුර ටික විතරක් මේ purify වෙලා filter වෙලා යනවා. A filter has small holes. Particles smaller than the holes can pass through, but particles larger than those holes cannot pass through them. This is the concept used in filtration. In filtration, the substance left in the filter is called the residue, while the solution that get filtered is known as the filtrate. එතකොට මේ left in the filter එකට කියන්නේ අපි residue කියලා. හරිද? එතකොට filter වෙලා යන එකට අපි කියනවා solution that get filtered is known as filtrate. ඔය words එක මතක තියන්න ඕන. යනි අර ෆිල්ටර් පේපර් එකේ උඩ ඉතුරු වෙන ටික මේ රෙසිඩියු එක ෆිල්ටර් වෙලා යන ටික ෆිල්ට්‍රේට් ටික කියලා කියනවා. That's all about filtration. And you have an image here, activity to understand it well. Yeah, materials required: dry soil, salt, filter papers, funnel, a beaker, glass rod. Flask එකකට funnel එකක් දාලා filter paper එකක් ඇතුළට දාලා මොකද්ද කරන්නේ? Mix well about 10 gram of dry soil and about 5 gram of salt. Take about 50 cubic centimeter of water to a beaker. මෙන්න මේ තුනම මික්ස් කරනවා. Dry soil එකයි මේ තියෙන soil, water, salt මේ තුනේ මික්ස්චර් එකක් තියෙනවා. ඊට පස්සේ මේ තුන හොඳට මික්ස් කරලා water to a beaker, add the above mixture into it and stir. Arrange the apparatus as shown in the figure and filter. After filtration is over, observe the filter paper. Filter paper එක observe කරන්න. Add about 10 cubic centimeter of the filtrate to an evaporating dish and vaporize. See whether there is anything left in the dish. දැන් මේක කරනවා. එතන මෙතන ඉතුරු වෙන්නේ residue එක. ඇත්තටම දැන් වතුර දිය වුණාම water, soil, salt නේ. Salt වතුරේ දිය වෙලා salt එනවා filtrate එකට. එහෙම වෙන්න ඕනේ water plus salt එනවා. අර දානවනේ. තාම ලියලා දුන්නේ. Water plus salt mix වෙලා එකතු වෙලා තියෙනවා. හරිද? එතකොට ඒ දෙන්න මෙතන ෆිල්ට්‍රේට් එකට එනවා. සොයිල් එක මෙතන රෙසිඩියු වල රැඳෙනවා. හරිද? රෙසිඩියු වල රැඳෙන්නේ සොයිල් එක. එතකොට එතනින් සොයිල් එක අයින් වෙනවා. එතකොට මේක ෆිල්ට්‍රේට් වුණා. ෆිල්ට්‍රේට් එක ආවා මෙතනින්. ඊට පස්සේ ආ ග්ලාස් රොඩ් එකෙන් පොඩක් කලවම් කරනවා. එතකොට මේ තව ඉතුරු වෙලා තියෙන මොන හරි සෝල්ට් වල දිය වෙච්ච වතුර මෙතනට එනවා. ඊට පස්සේ මොකද කරන්නේ? එතකොට සොයිල් ටික වෙන් වුණා. ෆිල්ට්‍රේට් එක අරගෙන මේක එවපොරේට් ඩිෂ් එකක දාලා එවපොරේට් වෙන්න තිබ්බහම මෙතන තියෙන වෝටර්යි සෝල්ට් නේ. එවපොරේට් වෙලා යන්නේ මොනවද? වෝටර් ටික එවපොරේට් වෙලා යනවා. සෝල්ට් ටික ඉතුරු වෙනවා. හරිනේ. එතකොට large clay particles in the sample of soil do not pass through the filter and they are held back by the filter paper. Since water and salt are made up of smaller particles, they pass through the filter and get into the filtrate. And also they remain after evaporating. Evaporating part එකට පස්සේ ඒ salt ටික ඉතුරු වෙලා water ටික evaporate වෙලා යනවා. That's all. Okay. So I'm going to stop here and let's talk about the next part later. Okay, thank you.